O salni pandao TTAADC ni EM Robindra Debbarma ni yagrumwi jati kwthar mwswngmani bisingtwi panda chengsi rwjakha. O salni pandao phai manjakha TTAADC ni MDC Ganesh Debbarma tei kok narwkha Doctor Narottam Debbarma, career guidance ni bagwi kok narwkha Doctor Surojit Debbarma, Doctor Lakshmi KS tei Sukumar Debbarma no khobwi kubuni rok. Program wngmani bo. Swkang puila hwnkhe, I want to give special thanks to Bangalore Group of Institution and Technology and other dignitary who spoke here. Je kok sanai belai kaham khe sakha. Yeah, many things we cannot bring change in a single day, but this is the beginning. What happened in Khumulwng, what we proved in Khumulwng. Chini Tiprasa kwbangma channel twi, Kok Tripura channel twi manwi response rwkha, that is a big change. Hwnkhe tabuk just only thing is that we have to take step. Hwnkhe tini counseling khai tini message speech ni bisingtwi khe chini Doctor Lakshmi bo samani kaham khe kok sakha, Doctor Narottam, Doctor Surajit, borok kaham kok sakha, that way change will come. Hwnkhe tini student rok kwbangma phaikha, not less than 200 they have attended, and overall crowd is, including with your parents, 600 plus. Hwnkhe chini budget tongmani 500, 500 tongmani 600 wngkha ba, it is very good response. Amtwi hai kheno Bangalore Group of Institution madam, chini gana, ani gana achukjak Madam Lakshmi, borokno belai hambai. They are sponsoring this program. Even free lunch, free registration, everything is free. Chini Tiprasa no belai kwpal kaham. Let us hope for the best. Tamkhai nongni logi nango. Norok chini borok rok criticism don't bring, criticism don't bring. Tamkhai positively approach khaikha. Today Madam Lakshmi has come, tomorrow another will come. That way, all together we can bring change. Let us hope for the best. Hambai. Thank you. Students, I'm just telling you, let's give big, big round of applause to your parents. Parents, thank you. Can give applause to your parents. Can you give applause? We love you, parents. We love you, mama. We love you, father, who has given me such a beautiful life. Right? Do not worry, you're confused. I understand. After 12th standard, after 10th, the only one question, what stream I should take? Should I go for arts? Should I go for commerce? Should I go for science? Am I right? Finally, you have taken, maybe you have something in your mind, कुछ तो होगा दिमाग के अंदर जो आपको लेना है। Maybe you want to become a doctor, scientist, engineer, that's why student will take science. But few students will go behind their friends. मेरा friends क्या लिया है? If I'm not wrong, मेरा friend क्या लिया है? They will try to take same stream, same subject. But here, after 12th standard, what happened after 12th standard? When you come to 12th, again the question mark of your career. What I have to do after 12th? That's why you are here and we are help you to help you out. Your Madam, first to last, bo tini jebhabe chwngno naithok khlaiwi Hindi, English, loge loge chini Kokborok translator kaham kheno chwngno sai khwnarimani bagwi belai kheno hambai. Chini Tripura hasteo omo hai kuno opportunity chwng manya. Sai thangkha khe omo hai kuno college, mane nursing college, omo hai kwrwi. Je tongmani jara porinai borok bujio, kwrwi wngya tongo. Hai phano oro je sujug je manmani hai, oro chini Tripura hasteo a sujugno chwng manya. Boni bagwi kwbangma chini guardians rok bini chwrairokno future o borok khlainani bagwi nini nursing phano, doctors phano, engineers phano, arts o phano, kwbangma stream o je porinani bagwi je khatungwi tongmani, tini chini media ni bisingtwi bo chini hasteni kwbangma chini guardians rok nuknai, borok sai mannai, sal kwchang, sal kisa swkangno jara chini organizer rok press meet khlaimani bisingtwi borok je sai tongmani, oborok chini bororok belai kheno khatung laijak. Chwng kha khlaio, phainai bisio tabuk 2024-25 mo bisio kwtal tabuk chini jara 12 pass khainairok kwbangma porinani muchung tongmani, hoito je sujok tini jebabe sajak oro nurse o thangkhai tamo wngnai, nini BBA porikhe tamo wngnai, yango doctor swngkhe tamo mannai, kwbangma chini loan, chini to ek number chini jotoni se jwngjal kotor hwnkhe rang puisa kwrwi chini. O rang puisa no twiwi tini je bank ni je facility, spot o no ekdom jaga sugui no nwng je bank ni je loan je manani je facility, abo nwng poriya khai manya. Sudu abo ya, chwng jodi kaham khaiwi aro thangwi porikha hwnkhe chini Tripura sorkar tabuk central government ni ebong state government ni scholarship ni bo bebosta tongo. Kintu chwng kwbangma nukha je chini student rok ekdom final year wngya kha tin charta semester ni pore hothat khai para phaima pore tai thangya rok wng tongo. Kintu nwng jokhon thangliya, a jora khai ta manjaknai o majra, nwng je loan nawi nono porinani bagwi je loan namani, nini pura guardian bo ma sunai. Chini imang tamo, chini vision tamo, chini bwsarokni bagwi lekha kaham khe pori riwi, chakri kaham khe pori manani, chakri kaham khe mankha hwnkhe bono poribar kaham khe khai rinani, bini nokni rang puisa kaham khaiwi choli thanani. Hingkhe aboni bagwino chwng tabuk aswk kwbangma chini Tripura hasteni, bishes khe chini lukurok tabuk onnanno medium ni tulanai English medium o ma khaphungo. India ni phataro bo tabuk kwbangma chini borok pori tongnai tongo, doctor rok, engineer rok, mass communication kwbangma. Hingkhe o medium jinis kwrwi hingkhe chini borok hachalo thangwi manya. Boni bagwi chwngbo chaithogwi tongo. Chwng thanai bosoro ADC hapang BA B.Ed 10 jona, BA BSc 10 jona. Freelance wngya, chwng ekta semester wngya, only admission ni 5000 se nao. 20 jona to, 20 jona no chwng 20 students chwng ontoto ICFAI o porinani sujuk chwng rikha. Kintu abo to sufficient ya. Ebong aro je khoros, aro je thangwi je khoros, oro to a sujuk ma maya, chwng khlai se maya. Aboni bagwino tini belai kheno bishes khe chini Doctor Surojit, chini Doctor oro Narottam, chini SASA-ni founder, chini Sukumar sir, tei kwbangma bongni je group, bongni uansukmani kaham, bongni bagwi ya, bongni bagwi ya, chini borokni bagwi, chini borok fraud kwbangma amtwi institution rok tongo, manjagwi o. Rang mang najak mang, rang mang najak nang, naboi, omo hai broker rok bai manjago, dalal rok bai manjago. Bo omo khe direct o borok rok oro tongbaio. Borokni bisingtwi nwng thangkha hwnkhe aro tai kunu nwng forestry phano thangdi, fishery phano thangdi, LLB phano thangdi, doctor, engineer ni kok to sakano saka, engineer to kwbangma stream tongo. Sudu tamni bono civil, civil, civil hwnkhe bo wngya. A jaga kwbangma nini mechanical bo ma thanai, nini tarpor electrical bo ma thangnai. Tabuk to kwbangma tabuk kwtal kwtal management, kwtal kwtal management phai tongo. Tabukni o jora kaham bo hwnwi mano, hamya bo hwnwi mano. Kisa misa lekha phwrwngwi, swrwngwi chwng kunu dino bank o bo chakri manya. Tabuk nini o sorkari bo chakri maliya. Competition mane highly competition hai se, highly qualified. Highly qualified bisingo emon patient narwgwi eto hard work ma khaita, wngya khai manani kisu ta asadi. 110 jona chakri tlangnani 2700, tamne 27,027, mane 27,027 jona aro application nai di. Aswk bangkha. Belai kheno khanangmani kok no khunu khunang swkango ekta ghotona. Koita post tong Tripura State Cooperative Bank ni. O bank ni porikha rwna bagwi tabuk je banking system bo hoito oneke chirikhogo tangwi oro riya, tangwi oro porikha riya. Tabukni system se hai. Nini PU phang thung, SBI ni phang thung, Gramin Bank ni phang thung, tamne bono nini Punjab Bank ni phang thung. Oro maximum chini tabuk jara boro chakri khlai tongnai rok, bono nai nai mani maximum no engineer, computer engineer rok mangse kerani chakri khlai ma tong bank ni. Bo to promotion wngwi thanai, wanajaknai kwrwi. Ekai bwswk obo bo oro porikha ya. Kebo Calcutta ma thango, Guwahati thango, Mumbai thango, kwbangma jaga. Oboni bagwino guardian no khub sincere mangnai. Tabukni o mol hamya jorao chini chwrairok idik sidik wng tongma jora. Buma bupha joto khaprum manai, nwng lab wngnai. Buma bupha joto seler wngwi nogo botol twi tongnai, sorbonas wng thanai. Abo se chini tabuk chwng sabdan wngna nangnai. Chwng jodi tabuk jodi kiriya hwnkhe, omo kirima singsa. Nini bwsa kaisa derakha hwnkhe, pura nini nukhung, nini nukhungni pura nini elakani society sorbonas wng thango. Sikok mangkhong bangkha, manwi khwnwi khokjakha. Abo sabo ba ani bwsano bwle, onek borok sao bini bwsa kobor bai jaya ba thwipa thangthung. Nini bwsano jokhon a rukno soro nwng, aphuru nwng yoklak, nogo surani tongmanglak, buma thwi tongsani, uklok twi kenchi tubui surani o je chabi khulogwi almarini jotto sap twlangwi thangpaio. Amtwi to onek kotha nang tongkha bwle tabuk. Bwsano pori di hinwi gas pairo, cylinder pairo, cylinder phalwi bithi chai khibo. Tamo khe nwng boni bagwi no be alert, mane nwng chwng sob somoi no chwng hostel jara tongnai rok, jara school thangnai rok, chwng kunu kunu school nugo, tamo no jeta percentage per year bwswk 80% wngna nang ble, per year ya 80% nwng school o attend tongna nang. A jaga tamo 18%. Tai baki boro thang. Hostel ni super no swngani satro tang school te thang ble sir. Metro no thang bhai khobor thang ble sir. Kintu boro thang bo. Guardian rok omo rok no kheyal ma khaina nang. Sudu master no pori yakra nai. Abo le wngwi maya, tabukni o jug le aswk khe keboni uklo uklo le khaprum maya. Nini bwsani uklo nwng no ma khaprum nai. Boni bagwi norok tini oro aswk jora kolokma, ang to domni thani nakar sima sangrao jorani bisingtwi sokphailiya. Kintu omo hai khe chwng madam songno, sir songno koinai. Ontoto teibo age advance omo hai rok chwng awareness program rok omo hai khe jodi khlai mankha hwnkhe chini bisingo rang kwrwi wngya rang tongo, kintu lama maya wng tongo onek borok rok. O rang no kaham jaga kebo khoros khaiya wngwi tongo. Aboni bagwino omo hai khe kaisa program kha khaiwi tabuk madam jebabo saka, aboni pore to bahai khe Nepal ni borok phaikha, bahai Sikkim ni borok thangkha, Assam ni borok bahai khe thangkha, Assam o ki chini oro side tei college kaham kwrwi diba? Tongo. Tini Bengaluru o jara tongnai rok, Bengaluru o Tiprasa aro engo khainai borok chini borokno je emon babe hospitality mane jeba bono chubai tongo, mane uansugwi manya. Kwthwi tubunani rang kwrwi, kintu Bengaluru ni sudu Tiprasa simi nani ma tongo. Aroni jara malik rok, aroni jara mane, tamne bono jara citizen rok, aroni citizen rok chwngno je chubamani. Onek somoyo chwng jokhon corona ni somoyo kisa misa wnglaikha, onek kisu kok sajak kintu na, abo bul. Boni bagwi ang haino hai teisa Bengaluru ni phainai o group rokno thinango chwngno teibo kaham khai sudo aro simiya chwng koina muchungo. Borok jodi no muchung khai chwng Tripura hasteo bo omo hai khe kaisa kotor institution A jaga o emon, a je building o emon tongnai, nursing, doctor, mane engineering, jotto nini aro Bengaluru o ekta ekta compound bisingo jotto no tongo. Nini tamni bono Pune rogo thangwi naimani aro jotto no tongo. Chini oroni agini kwcham Rajyopal DY Patil ni bini je engineering college je bangmani, jini bo je bini je university je college aro je nugwi mani, abo bwswk jora tei khe tonika bwswk mile bini abo belai khe uanama singsa. Borok hamari manjak. Kubui bai tongo, borok kubui bai. Tatal kwrwi. Chwng khulokmani loge loge se chwng khe lab se sana muchung rao. Lab samang samang jotto khali khai chon khalak. Amtwibo tongo chini thani onek toito. Boni bagwi norok mairok khujak bai kheno. Chini boyosko rok tongjabaio. Norokno mwrwgwi, nokni thinangno uansugwi, chwngbo nokni thinangno uansugwino ekta plan khai tongo, jahate norok maya phano chwng next jara chini generation phainairokno chwng chini hasteo chini ADC ni bisingo tongwino kwbangma tabuk phai tongo phatarni. Oro university khulukna bagwi phailai tongo, oro medical college khulukna phailai tongo, oro technical college khulukna phai tongo, kintu phai hwnkhe to nwng bono jaga rimani ya bwle. Omo hai khe phaiwi building sanwi ses pointo chwngno no taisa hamya kok sawi kharwi thanai bo tongo. Abo haino hai Tripura o guri tongo bo. Tai jaga bo thokwi tongwi. Khe aborokno jasai ma khai bwle. Boni bagwino chini CM, ADC ni CM song, CU song, ekdom spot o thangwi borok guri phaikha. Ekta file tao thangwi tongo, kaham khlainani bagwi. Tamni bagwi oro jotono kaham sujuk mana bagwi. Boni bagwi nongni jonogonni, bishes khe chini guardian rok, tini mwswk bai wngnani kok tongmai bo chak yang na nango. Buini aro thangkhe chaknani ticket tanglaima hai, ticket tanglaimani hai. Omo hai khe ekta good opportunity. Omo chini bisingo belai belai kheno nangmani. Jotono hambai, jotono kaham kwrwng tongjabaidi, aswkno hambai.